ក៏បវៃក្រាញ់អបវៃក្រាញ់អគុំងានមកតត្រន្តពុវណាស្ទាំងមកដល់ទូអ៊ុំវៀតណាមទងិនហៃគោអូវៃក្រាញ់អមកកំប៉ុងតនេទីឧតកាំងកងអតនេទាពីនកាអៃរសកងប្រៃតូអខាងខ្វាំងតត្រង់រេអូយទវេក្រាញ់អអាកោសិនអូយចាំសប៉ហិនលង្កាមកគួនមងែរនេះម៉ាបាំងសុងកាន់អតិកោសុនឡហាក់គិតបាំងកំប៉ុងតនេទីវតកាំងកងអាតិកោវៃកណាពេជាងកាប្រក្រមិនត្រង់អាទីវតនេទេទេផ្លេប្លាបាំងណាមួយតត្រង់គីញុំបាខាត់បាំងណាំងតត្រង់មកដល់ទីងិនហៃគោបវេក្រាញ់អវៀងទីតាំងដៃប្លែងណាគួនមងែអាទីវតកាំងកងណាវៃតកាលួណាសប៉ាសុងតន្តិកអាទីវតនេគីកទេសប៉ាជាងមកទួត្រអាំងទុំពេជាងកាអាកប៉ុងតនេកាំងកងទេតនេទេពីនកទេឡៃហៅ tiêu cò ngò kỳ ả nghề tiểu xiêm tần tia ya ai cầm bộ này từ cô ai mùi thị trấn tần nát kỳ lệm tới viết mua bà rọng ngò ả chê tiêu từ cảng còn là Việt Trung còn prai bạn vận nghề ả tiểu cổ sara cho lăng rồi hiện bạn tần niệm mẹ cho thị trấn phó bảng ôi cái tàn phố là bằng dũng là tiệm bèn đồng văn tĩnh Hà Giang mùi cà bông tần này từ cảng con kỳ nghe tề tần tia. Quyện ple a tiểu cổ kỳ hèn cho nhỏ ruồng quyện cò ngò hoa pre mông vài rê ổi tìm nhóc tể cha mai hình làng gà vài xương từ cụm ổi bằng ple pla mà nhặng ấy hen tự trọng prật nhạc trô tê tung bề chẳng cao tê mình rò. Rập bọng quà vừa chá bó quyện ngò hở mông hiện từ cúc ổi bạn cà bong từ nền tiểu cổ sắp ỉn tò lai rồi xuống cổ bò nụ cổ cho nghề kỳ hết đã nằm mà môi tùng cà bong mùi nghệ cà ple chà cram nhỏ lòi nhuộm chà ngặn cho đà màu từ trọn kỳ ple tệ tà nà a cà bong từ nê khẳng khoảng cho nghệ kỳ ổi kỳ này pleng nắc cà pong tờ đề sũng là phó báng qua mà bà chăn quyện chào tiệc cổ bà bòa hiện làm pro cắt mạng tập la trà lụt in tờ trọng bố cua tề khu thực dân phong kiến và cha bố cua tờ nhận kè và cha ai là tờ trọng hết ổi phải tô xúc xưa tề độ cổ tiêu được còn bà chăn tề vài cra vài quyện hòa hết ổi từ cụm à sũng là pk hết ổi. ลุงกูเจ้ากระปองตะเนเกรแง่อากระปองเปียกะหยองบางตีไอเห็นมะเงกิจาโตอากระปองติวโกลุงกูติวระกองหะมองเมจอลองcư mê cho tiểu ôi tê prều lịch sử chế tội trạng kỳ ai nà mau nà tề trạng cờ lũng cú sắp trình Lý Thường Kiệt ẩm cái tua là cờ trên quả no lên làm các ngành á tiêu cảng con kỳ á ngay mà môi trò tiêu cảng con tệ tới đây Việt Nam. Đồn biên phòng Lũng Cú ẩn trời nát cho đồn công an nhân dân vũ trang Lũng Cú chăm trong bò tụng khệ mùi chất nằm 10 bào trên rượu ba chữ hiểm nằm 10 bào trên rượu trên chất và bò trò tiêu là tự trạng kia rồi ủi về chuyện các nều đồn biên phòng Lũng Cú và trạng xỉu từ cụm tùng đồn biên phòng Lũng Cú sợi này cho biên phòng Lũng Cú phiên hiệu đồn 10 rượu độ trên đồn biên phòng Lũng Cú ai đã mò noảng chẳng phụ qua ngặn rạc về bị chụp tạm là tất cả tạm km trọng tất cả con tôi mê ai zero tất cả tới hẹm km trọng tất cả con á quặng cựu ổi cho trọng tất cả con bà con phụ qua ngặn bia tò chạm ma lế bề Lũng Cú tề bèn Đồng Văn. Bờ đồn á tiểu tới nơi á nghề ti tầm bạn lệm trọng rút làm cả vịnh cả bọn rồi sốc còn prai tổ ò màu lên bên phòng ATM bra pet bạn xếp tấm mẹm và ai tụm là kệ ca tụm đồn. Quyện bàn đồn biên phòng cho tập trọng trạng trà mộ đồn biên phòng bì bò chợ hùng tập trọng trạng bì cổ viện cung ảm hết nghề học trò ai tập trọng rất ổi trầm bà tụng tiêu tập cảng con mình thích tập trọng kỳ từ rụng tuyện là màu len bằng quyện ple mình chiang tập trọng kỳ đặc vệ từ niên tung tây tàng quyện ple đồn Lũng Cú ai bia nghề nguyện tung ple trà đồn so bản ngặn. Và viện cung ảm đồn biên phòng Lũng Cú tiểu kỳ ai tờ nề tị tầm vạng lệm tùng ple ai hen rùng quyện có ngò rì ổi mê trò hở mông lô lô cù béo giấy nhỏ quyện ngò hở mông ai lội và chắc bên rượu có số nghề à cổ. Bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh Hà Giang hiện một nhúc lò ổi ả đồn biên phòng phó báng cho ả đồn biên phòng Lũng Cú ngọt xình cho nghệ kỳ ổi tùng ple rùng quyện có ngò hở mông ngọt xin cho là nghệ kỳ plẹn khôi tựa phía phong tề nhỏ bằng cho mươi nghề cán bộ plẹn hen tung tật trạng kỳ lậm tuổi một nhúc. Rồi bọn pin hôm mòn tài ha mà nề vài nguyện bọn ả mòn tài tai. Rồi bọn pin hôm nay bà đạn COVID-19 ta tụ tung tần này tia bằng tung lắp lên tần này ha. Rồi bọn hiện nay ai bà đạn COVID sửa hiện cha tăng tuổi tung loa bằng màu rễ chịu mê. Hiện nay là tôi là cứ là vận động tuyên truyền bà con nhân dân, cho nên là bà con rất tin tưởng vào tôi, cho nên là nhiều nội cổ ảm nhúc tổ tấm lẹng ảm quyện ple mê nhỏ ở nói nga bọn tầm bằng tiêu giờ mê hết nghề vài tỷ này là con tập bùi mê vài tỷ này tội tấm lẹng tiền lai là tà á cho nghề cái ổi à cổ nội cổ con trai bằng quyện ả loài ngà khát năng kỳ kít mà mùi mê cho nhỏ tội ngọc cổ cho bộ đội về khát là tiệc cổ giờ mê bộ cào tập bùi mùi nàn mê nhỏ vài cùng tầm bằng lội à pruk lạm năng lai nhỏ ui bà trôn nàng mê à ôi à cổ nhỏ vài ui bà năng trên trôn tội tấm lẹng nhỏ bì khát năng. Nhỏ ở tuổi à thể bò là nẹng hốp mê nhỏ ở cùng trô tụm tài tàng. Từ đầu năm 2020, sắp à bọn ra nằm bịa bào bịa chất, bẹn Covid 19 tà tù à Trung Quốc ngọt xin trà thể phục qua ngăn là tiểu các vầm tắt bẹn Covid cái số mùi vầm tắt tật trạng khi quyển ple và có ý định trốn cách ly. Để bia để tìa rục lò lặm tỉ trò phép à mòn trò trọng và vì tật trọng sẽ ngăn tế màu khu phố qua ngăn chẹng bạn ta biết và cái tàu ta in tiểu la ôi crê và cha đặc về tự nhiên à tiểu tật cảng con màu lên bên phòng tỉ kho tật trọng pa tấm rê pla hài mạng các ngạn mê hiện cha mình tắt lỗi chất nghề quyển ple một lo tỉ trò phép và cha lặm la ôi crê sửa tật trọng pro tỉ tự nhiên để bà rạng hèn nghệ lên hai cha bị tê phép về bô tê rập bọn nghề. Rồi hèn và tật trọng mình tắt bà rạng Covid về khó cha tập đề hôm mà mùi à bà tuổi từ cô vài ngó à soạn tê rập bò lặm trô à bè chậm lội một nhúc tay tang nhỏ à thể bị pro tật trọng mình tắt bà rạng. Tu là nghe của á cùng bà tuổi trô hò nọ nhiều cho trên và chế trô Tết ai màu quyển ple lặm bì chạng thuê về hèn vài ngó bà tuổi cặp về và bì clê tê nọn dạng. Bờ xiêm sắp à hai bụn khẽ mùi âm lịch mê tăng tội về à Trung Quốc. Ai bẹn Covid 19 mê tùng mê bàn qua ngạn đồn à thể mau tiểu các ngạn à tiêu cảng con mà bọt nẹn xẻ ngạn và chạp lệnh tật trọng kỳ ai mau quyển ple một lò tị trò phép lặm bì chạng ca à con tiền về e về à Việt Nam. Tật trọng kỳ bà mà mùi nụ cổ mê cho tiểu cả ổi tiểu hạp bạm cả ổi à cổ nghìn hiện ở nêu rồi cổ cho nà mà bụn còn mê kia plong pro tự chia tay nà kệ ca xuân à thể rục lẩm rê bà con tiền bèn đồng văn nọ tô ai ia nà tìa sữa mê bà ai tìa xỉu nghìn à thể uốn trên nhỏ o hai rượu còi mê uốn lẩm nên sò tiền tàng mùi đôi bịa cái thùng về già và tài tụng hay. Bà con chưa dậy thì tranh thủ lấy được 1-2 ca để phục vụ trong ngày. Kỳ ba mà mùi a có ngò mê trò tì ai tia tur nọ tô mình rằng màu lên a cổ hiang ai mùi tùa cần tiểu tia kỳ tớ viết tớ đem nghề mà tôi bằng tè bò tè cổ bộ ai mua cả thảo tia lội xèo phai cổ cho mùi tùa và chả luôn in là còng prai pro từ tế niệm tê màu lên à tiêu được cạn con. Cái tận nghỉ ổi lội 400 km là sắp trình ai bẹn Covid 19 trô nội cổ ngọt xin hai già về bồ tiệt bóng nghi à cái phố cáo hai cổ nôm ai nghìn mê ngọt xin già cái tàu về bồ để nghỉ mùi ia là mê ngọt bữa về à tiểu các ngạn nêu trình về à nghỉ ngọt xin một lội tuồng tấn nó cum là tề cánh trai bệ ca liệu nghìn và cả mê cánh trai ngó cho rằng thì dính bê chàng tùng hội ngạn khu vài ngạn bê chết tẹng từ tùng chậm dũng là bê ân vẹn sara ôi tùng bèng sao bỏ nạm trong nội cổ nẻo chà trăm tật bỏ mùi biển róc tầm rê là sủa tật trọn chậm bì nà cung và tất cả lùa và ngò bề lê tê nọng chẳng và các về âm tiểu tất cả con có cha tờ điện ngò prok làm bịa bài khề xuân tỷ cha về sửa mê tờ trọn chẳng tuồng bỏng nghi bộ mười nghệ ATP và ngò tờ điện tuyện bề chẳng a xuân bói nga tê cano nổ về bề chẳng a chỉ nghi mê cùng cha cùng chẳng ẩm ở bỏng nghi. Đồng chí Sình cũng là một cán bộ địa phương. Ngọt xin cho mùi nghệ cán bộ tùng lề cho hình trung quyển ngò mong kỳ ổi tùng chậm. Ngò xuân ai hết nà nằm từ cụm ổi bằng đơn vị từ cụm bằng tiêu từ cảng con từ cụm bằng ple chèm mà lội bỏng nghỉ ngò nề ma bằng sung càn à chèm tiêu từ cảng con cổ số mê bác khuổi tùa mà tê tùng ple tê nhỏ bung trùng quyện cỏ ngò ngò plẹ nhiên đơn vị tề bà chào ẩm ngò bố qua ngặn là từ cạc ngặn mấn tắt là bà có sổ mùi ngò ọ đò bì pro nọn chàng à mê sắp à bọ là nằm trong nội cổ ngò bì khắt là nọn chàng bà chào tê tà nà mới nhốt bố qua ngặn lên ngò ọ à tiểu cạc ngặn bì khắt nọn chàng mấn tắt bà COVID-19 viện cùng bì cha tập rê nọn chàng tập trung tê đơn vị tương tự trạng mấn tắt bà tung là cổ na. Ngọc xin ra tê bạn màu lèng biên phòng lũng cú đi đò lệnh tê cổ à cà pong tà nề bịa cà nhọn tà nề tìa cổ đi đò à thể bì khát nọn chàng tị kho tà trọng bà tầm rê tứ cụm là hiểm trà bạn nhỏ một trường quyện cỏ ngò và đặc về từ niệm trạng chính trị từ trạng rễ ôi à tiểu từ càng con đặc về từ trạng cái từ đụng tuyện bạn nhỏ a còn tìa kỹ ôi à chi. A chê cô ai đây tỏ lại nghệ kỳ ta đã bè ở thành phố Hồ Chí Minh một in còn tìa e về hôm hiện già là ổi kề lội ha rồi bọn hiện nay ai bè COVID-19 sửa hiện tăng tuổi tầm lẹng tung loa bằng màu chiều là màu nghệ kỳ ta bè ở thành phố Hồ Chí Minh xuân hai tiệm nay hôm nay tựa mình tắt bè COVID-19 ha rồi bọn già tuổi tầm lẹng để tựa mình tắt bè COVID sửa mê xuân hai tựa mình tắt. Rìm trốt tùng thôn ai tật trọng chẳng lai và sra già kiểu vẹn pì hai cô thôn ai khu kiểu bọc cọng tiêu khôi tùa à cô tại thôn sra già kiểu trò chô tới đêm nghệ sra hàm ra tầm mềm âm là nghề mẹ nghề to mình chọn là rô phai lịa và cao hắc âm còn vẹn bề tiêu mà và là lại xuân sắp là màn eo lệm và đô là lêm tật trọng kiểu sụp rò bằng bọng nhuộm vài cra màu nghệ hèn nặng mình chọn là khôi tủa mà ton tề nhỏ hở mong cái ôi à tiểu cô từ trọng ai ma tề bòa già ẩm hai xúc rò rệ tận lôm hắc tận ngậm bằng một hùa hình. Cái khâu kinh tế nhá, thì bây giờ nhà nước đầu tư vào rất nhiều rồi, nhà nào cũng vay mượn được, có nhà có cửa rồi. Nó tập trọng về trạng ca nụ cổ từ đề tiền nó lệ về hình năng bỏng kỳ lai xuân và tuệ lệ miệng pro nghị ôi từ trọng rễ ôi à tiêu từ cảng con đít đò trà tổ tầm lẹng màu nghệ cả năm mùi tia à nụ cổ từ niệm tuyển năng xúc rọ năng à tị tế mít à màu tiêu cả bòng trò nghệ à súng là nụ cổ ple hen tế mê trọng rễ can mót trò à ble pla rễ sung rễ ôi nụ cổ à rễ ôi bằng quyển chào xúc rò đăng tên đây tia cha tên điện quyển ple pha hiểu tù tên trọng rễ ôi à tiêu từ cảng con cổ cha rắc tên điện lệm. Đối với cụ có được cuộc sống như hôm nay bằng quà cha ai tập trọng rì ổi tới niệm mùi tiết lộ cổ cho hiện hắc tại ngậm năng à cà pong có ngò kỳ ổi trầm pà là quà xuân một nhúc quyện chào à tệ cấn tô mấy em bê chẳng ca bầm chiang tập trọng rì ổi tới niệm dùng tự tích vài quyện vài chào quà lòi nguyện cái nà bê tận lồng chẳng và cha mình tích tập trọng rì ổi bằng cung ảm nhỏ túc cà pong. กะกุ่มปลาระซุงมะเงบังกะปองตะเนโกจะงัดหลอดในต่อไล่ดาตะจ่องจำรอเที่ยงพรุคลัวในเตโกอากะป้องตะเนตะกังกองระเงโกไอเห็นตะจ่องกี่ปลุงจ้าส่วนไม่ปวดดีดอประจันเขื่อนเจ้าอเทย่วมnghề quyện cần nổ mùa tề qua mê trò ngó vừa trẻ giàng lũ cô cho bí thư chiếm phố là cái tận xuống là 8 km. Tề cổ cho mùi cái bong lòng ổi à chê tị từ cảng con là Việt Trung cho tiểu rễ ổi từ nghề bù béo cơ lao bằng hờ mông. Cho nghề này mà bạn sung càn à cà pong tờ cổ ngọt giàng lệnh tờ cổ cả à thể ta mang ngạn khặt trô là tờ trọng mà chẳng pro trọng cục lắm on tờ rích tè và cùng âm nhỏ ở mình tích tờ trọng rê ổi bằng mình dùng mình tích tung bị chẳng ca tờ trọng rê ổi phải tổ quyện plè vài nêu loài ngã prục tiêu trọng tệ đắng tờ này tè bữa tội khôi tùa kỳ ma tết bổng nghì ngọt vừa trẻ giàng để tệ bao nhỏ ở tiểu cổ cana mà thèm anh và bờ tiền lai gia tật trạng rơi ổi tê quyển ple tà na khó chạm nhung tự tích bố cả tàn tua ngó bà ta còn tiền vay bù mới cho tiểu kim ni cùng bờ ai tật trạng ký tỷ tiền nhận rồi na trên hai ai bờ đảng covid 19 quyển ple bẻ ba trạng mà buộc lua tê mình trọ ca sắp trên ai bờ đảng covid 19 ta tù tới đêm nghề cần cho buộc làm a cà pong cổ rồi mê ngò mà lặm ngặn một nhúc nhỏ à tép lẹng na tật trọ đặc về ngặn nọ phố cua ngặn à tiêu tất cả con tê tê tia. Rập bọn na giang thị sự mười nghề cán bộ để chiếm phố là hành trung quyện cò ngò pu béo rê ổi à phố là hiện ton. Cổ cho mùi của ẩn vẹn được dùng nẹo hạt kết mà rèm anh cái na bị chẳng ca là sự bà kêu tật trạng chàng là á chém mê bể ẩn vẹn xin ổi cái na mà tết bị chẳng ca bên bao à lai bể ẩn vẹn hiện bết làng tâm chắc mặt chẳng hạn cho lẹm mà môi à Hà Giang cái đồ nà ngô Nguyễn Đình Luận trung quyện của ngò tài ổi à bèng yên minh sửa tật cho đội bà á cà bong tần nề phố là ngò hiện bà phép tê bỏng nghì làm rê ổi à ple tị cánh trai và ai chúa phút đặc ngăn tê bỏng nghì ngò bề tum tật trạng kỳ quyện ple thụng thôn cần nồng ngá cha nhỏ lòi ngá bà khát tật trạng rê ổi nội cổ bà ngò hiện xúc rõ năng. Ở rê ổi à cổ sắp ổi tổ xin bỏng nầu bà ở ổi à chế cổ bằng so là cái nổ trên bìa chúng ta một năm na từ này tiền xuân cùng hết tật trọng pì mê bỏng à xuân chả bật lịa và mình thích bị chẳng ca mà ẩn vẹn xuân ổi à nghi pì ca bệt à lai bảo bằng tam giác mặt cái nổ ò xuân cái nào bị chẳng ca à cổ ngọt xuân làm à Trung Quốc mẹ à cổ xuân ai hen à nghệ trà lặm là cái nổ ò xuân tì và làm ó cái nổ ò xuân rehinh và ổi à chê thì cái trái quyện và rắn ngặn thì là bỏng nghì. Nụ cô bê chẳng à cô mê mạo ẩn vẹn ra nghệ tờ bò xuân bà hà lập à cô tệ bằng cái trái quyện gà à chế ta trọng cô cho hiện sục sửa năng bỏ ngã tè mê tê xuân tiền hình lúc làm à nghệ à chế cái trái quyện gà sục sửa ta. Về chẳng cái nam mẹ em bằng tật trạng rồi ba tê tà nà on vẹn rồi sung nèo luận sự xuân hiện cha đã mới chăng tật trạng rồi ôi cái tần niên át tiêu từ cạn con. Bố sẽ nào mắt con ra trước ở đây. Bố bé nhá. Bố bé con nhá. Hết từng cái. Được bạn ơi. Nó này mạnh rồi. Việt Nam pin đi đò bỏ nhá và trà đặc bệ tập trạng cái rụng tuyện là màu còng tia kỵ à chê là pin à thể ra các trạng hà nè ẩm nhỏ ò à thể vài cái trạng và vài plẹng à nọ bộ qua ngăn là tần này tê tần này tè tần nà là cái xiêm à tần biết tiệc cổ xuân à thể mình tê tập trạng rồi ổi từ nhỏ tung pê ca tập trạng plẹng tê nhỏ loạn tấp hình trò bài hiệu trên chật bùn trọn tất cả con tình trạng còn à mà nò tiêu là trọn tè ngọ ạ nghi mơ bào phun rượu trên chập tạm bằng tiêu là quạng ngò to à tiêu kỹ ạ nghi từ này tiệp pin đi đò ạ thể ra mình tắt bằng khu xa bà con hết đà sung hiện là và đặc bê là tới đêm ra tạ tới đây tiêu từ càng con và ai tự trạng kỳ tân niên bộ ải tự rụng tuyện rụi bà bên nẻo mình chiang chiang y và kiền tề cần cho mau cụ cái nệm và trà rê ổi tân niên xúc xua. Chiều biên giới em ơi, có nơi nào xanh hơn, như chồi non cỏ biếc, như rừng cây của lá, như tình yêu đôi ta. Chiều biên giới em ơi, có nơi nào cao hơn, như đầu sông đầu suối, như đầu mây đầu gió, như trời quê biên cương. Em ơi, có nơi nào đẹp hơn chiều biên giới, khi mùa đào hoa nở, khi mùa sơ ra cây, lúa lượn bậc thang mây, mùi tỏa ngát hương bay. Chiều biên giới em ơi, nhớ bao điều thân thương, đôi ta cùng chiến hào, tình yêu đẹp tiếng hát giữa đất trời quê ta. Chiều biên giới em ơi, có nơi nào xanh hơn, như chồi non cỏ biếc, như rừng cây của lá, như tình yêu đôi ta. Chiều biên giới em ơi, có nơi nào cao hơn, như đầu sông đầu suối, như đầu mây đầu gió, như trời quê biên cương. Em ơi, giữa nông trường lộng gió, tình gắn bó nghe cuộc đời say nồng, như trời rộng mênh mông, ánh chiều tà bâng khuâng, một lời hát đang dâng. Chiều biên giới em ơi, nhớ bao điều thân thương, đôi ta cùng chiến hào, tình yêu đẹp tiếng hát giữa đất trời.